الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Añí Abu Ammar Jununi, aijja 15 Me 2024 or mazé fura Rohingya koum ar international sotar mazé Rohingyar halotor sáte e maincór muúntu házir óiyi. Sobse foila añí onora bekkúnore salam zanair, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yar baade añí yián onorare zanaito sair, aijja uggwá beci lamba thaim, takriban 1.5 bosór baade onorar muúntu házir óiyi. Toi uggwá lamba thaim or baade házir óibar wajá ki, ar añára hon halotot así, ehón ki gorír, iín kessú hotá loi onorare karguzari diyum, onorar elomor mazé ezafa goríyum, zanaiyum. Sobse foila Allah subhanahu wa ta'ala cúkuriya, añí óiti ARSAr zedún commander de sáti ókkol asé, bekkún Allar fozol de ehsán loiyóre bála halotot asé, alhamdulillah. Yar baade añí onorallá yián acá gorír, onora duniyar mazé ze ze kunot asó, yiánor mazé Allar ehsán de fozolor sáte bála asó buli acá gorí. Toi yar fore zaiyóre kessú hotá hoiyum. Sobse foila yián hoiyum de ki, ehón Arkanor situation, halot hondilla, añára ki gorír, añárattú ki gorón sa. Ar endilla Arkanor baáre zedún niki Rohingya báiyain asó, onorattú ki gorón sa. Alhamdulillah, Allar cúkuriya, añára Arkanor mazé zendilla niki onorare wada dilam, wada accíl, añára hár halotor mazé biiznillah, bitoufiqillahi azza wa jal, Arkanor zominore honó halotor mazé añára eri nodiyum. Zetidin fán niki Rohingya mozlum koumor hók añára hásil gorí no fari, e hotarore añára accílam, alhamdulillah, aijja tók así, ar añárar mehénnot jari asé, ar mazid mumkin incállah íba jari táibo. Toi añára ki goijjí buli hoilé, Allah subhanahu wa ta'alar toufik loiyóre beca beci toiyari goijjí, beci beci kucíc ókkol goijjí, beca beci toiyarir mazé asíyo. Toi ehónor iínor dormiyanor mazé onora fúnor, onora dekór, Arkanor halot bilkúl ar dhoilla ói giyói. Kiyólla buli hoilé, Arkanor zominor halotore hámica zetará niki hóraf goijjé, ítara arekbar Arkanor zominor halot hóraf goríbolla ítara moidanor mazé aigiyói. Iín honnúa onora beci bála gorí zano, zibá niki Mog bagi AA asé, ítara hámica 75 bosór lóti yóre Rohingyare zulum gorí gorí aiccé, genocide goijjé, Rohingyare Arkanottú out goijjé, zibá niki Rohingya Arkanor asóli hókdar, asóli mirasdar asé, iínore Arkanottú baáre goijjé. Ar nizor gór ókkolottú baáre mojbur óiyore terfal ottóre goijjé. Iín añára 75 bosór lóti yóre dekí dekí aigír. Lekin añára ekkán ciz buzí no fari, ki hotá buzí no fari buli hoilé, añára hámica ekkán ciz báffi, Arkanor zominor mazé Borma government accíl, iín zedún ze kessú ór, zeto dhilla zulum ókkol ór, iín Bormattú ór, Bormaye gorér. Kiyólla Borma government asé hísabe añára ciz íba báffi, híndilla báfitam ódde Bormar matehét ór, indilla indilla ciz iín táitam. Lekin hákikotor mazé yá buzí faijjí, yar age kessú buzíleyó hákikotor mazé yá buzí faijjí. Ki hotá hoilé, Arkanor mazé Borma government tákileyó dui nombor, tin nombor, sair nomboror zedún niki zimma diya accíl, zetarare boro boro departmentor mazé zedún accíl, iín bekkún Mog ókkol accíl de. Mog ókkole Rohingyar hók loiyóre tará nize óde thíyaiyóre, mirasdar boniyóre, Arkanor zominor hókdar boniyóre, tará iín, iínor mazé, departmentor mazé tará thíyai accíl. Zettót mazé tará thíyai accíl, tará zedún zulum asé, híin Rohingyare goijjé. Rohingya ókkolore nizor nizor górottú híjrot goríbar mojbur goijjé. Yá bade zaiyóre oinno oinno zagattí e Rohingyar zominor mazé, Rohingyar bíçar mazé, Rohingyar góror mazé Mog ókkol aníyore abad goijjé, házar házar Mog ókkol. Endilla endilla yahá tak ke baár decótti dó, oinno decótti dó Mog ókkol aníyore Arkanor zominor mazé, Rohingyar hókkor zomin ziyán asé, Rohingyar zomin Arkan, yíanor mazé Mog ókkolore aníyore abad goijjé. E Mog ókkol zalem, Mog ókkol ziín niki AA asé, ítara. Toi yá bade añára buzí no fari, lekin ehón añára alhamdulillah bicí bála gorí buzí.